بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Ṛebbi fell-awen. Ken-ijɛel Ṛebbi d adrum, yebɛed fell-awen lehmum. Ad ken-ifk Ṛebbi, ncallah, lxir u ntixir. Ncallah, ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Ad ken-ifk Ṛebbi, ncallah, tazmert n tzemmurt, lǧehd n tzemmurt. Ncallah, ayen i tzerɛem ad yemɣi. D aseggas amerbuḥ, d aseggas aseɛdi. Ncallah, anda ad d-yefk Ṛebbi lehwa, wa ad icebbeḥ ideflawen, ad icebbeḥ idurar s ideflawen, wa ad d-yefk Ṛebbi lehna. Nebɣa-tent yakk. Nebɣa lehwa, nebɣa lehna. Asentel n wass-a, ay atmaten, ad t-id-nawi f tlisa, tilisa neɣ tilas. Tilas neɣ tilisa. D awal n teqbaylit, neḥwaǧ-it i tudert-nneɣ, neḥwaǧ-it di ddunit-nneɣ. Ma d-tiniḍ talast, tilas, tilisa, yettruḥu wallaɣ s akal. Yettruḥu wallaɣ s akal. Mi ara s-inin akal-ihin isɛa tilas, xedmen-as lburnaj, xedmen-as lḥudud. Meɛna aytmaten qqaren imezwura, tilisa n wawal am tlisa n wakal. Am akken akal yesɛa tilas, yesɛa tilisa, ula d awal yesɛa tilas, yesɛa tilisa. Mi ara nuɣal s awal Ṛebbi ɛzizen, ad d-naf Sidi Ṛebbi ihḍer-d fell-as. Ma d-yini: وتلك حدود الله. Tilisa n Sidi Ṛebbi. ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. Tilisa n Sidi Ṛebbi, win itɛeddan ɣef tlisa n Ṛebbi subḥanu, yeḍlem kan iman-is. Tikwal yenna-d: فلا تعتدوها. Mi ɣ-d-yenna ɣef tlisa, lḥudud n Sidi Ṛebbi, tilas n Sidi Ṛebbi, ad d-iqqar ur ttɛeddit ara fell-asent. Tikwal iqqar-d: فلا تقربوها. Mi ɣriɣ llay-agi, mmektaɣ-d acu qqaren ifellaḥen zik. Yenna-yak, mi ara tkerzeḍ, ur kerrez ara ɣef talast. Ilaq ad teǧǧeḍ une marge, ad teǧǧeḍ, yeɛni, amkan, ur qerreb ara ɣer talast. Ur qerreb ara. Lukan tqerrbeḍ lmaɛun-nni, ma tkerzeḍ s yezgaren, neɣ ad tkerzeḍ s wayen nniḍen, s traktur, yezmer ass-agi ad d-tawiḍ ccber, azekka ccber, tilas-nni ad ruḥent, ad tent-ttun medden, ad tili ttaɛdiya, ad ɛeddin kra n leɛwam, alamma d-innulfa wugur, akini leflani ikcem-d deg wayla-w. Akka i tettili ttaɛdiya f tlisa. D ayen i Ṛebbi d-iqqar: فلا تقربوها، فلا تعتدوها، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. Ula ma ad ikes bnadem lmal, ad ikes lmal imeksawen, ur ilaq ara ad ikes ɣef talast, ad ibded ɣef talast, ad iɛass lmal-is. Ma nuɣal ar tcerɛit ad naf llant tlisa, tilas ixdem-itent-id Ṛebbi d Nnbi, صلى الله عليه وسلم. Ad nuɣal ar tjaddit, ar teqbaylit, ad naf llant tilas. D wagi i d asentel n wass-a. Tilas anda llant? Qqaren-d yakk wigad yesɛan allaɣ meqqren di ddunit. Ad nɣer di tarix lfalasifa, les philosophes imeqqranen, d acu d-nnan? Nnan-d tudert n wemdan ilaq ad tili s tilas, ur tezmir ara ad tili bla tilas. Mulac ad tuɣal d lfawḍa di mkulci. Ama ssuq, ssuq yesɛa leqwanen, yesɛa tilas, matalan qanun lɛerḍ wa ṭṭalab. Ayɣer i d-yenna liḥtikar? Ccreɛ yenna-k liḥtikar d leḥram. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: "الجالب مرزوق والمحتكر ملعون." Xaṭer ma yella mlin kra n yemdanen, ad ruḥen ad aɣen akk sselɛa n ssuq, wa tt-ffren, alamma tuɣal ulac-itt, ad d-iffeɣ umi qqaren ɛamil nnudra di l'économie, di tdamsa, liqtiṣad. Ɛamil nnudra, ssilɛa nadira. Lɣaci ad ttmeslayen, ad s-qqaren sselɛa-ihin ulac-itt, ulac-itt. Wigad-nni yeffren sselɛa-nni, ad tt-id-skeflen, ad tt-id-ssufɣen ar ssuq, ad tt-zzenzen akken bɣan. Wigad-agi ɛeddan tilas. Kul ḥaǧa tebna ɣef tilas. Ur nezmir ara ad nidir mebla tilas. Ad bduɣ kan di tcerɛit. Ṛebbi mi d-yenna: "وتلك حدود الله", ibder-d tilisa n Sidi Ṛebbi aṭas. D acu yeqsed? Ayen yeɛnan d leḥlal d leḥram. Ayen yellan d leḥlal d leḥlal, ayen yellan d leḥram d leḥram. Ayen yellan d lwaǧeb d lwaǧeb. Ayen yellan d lmendub d lmendub, mustaḥab. Ayen yellan d ssunna d ssunna. Yeɛni tilas-agi nesɛa-tent ama di lɛibadat, ama di lmuɛamalat, i tudert n yemdanen n lebda. Di lɛibadat llant tilas. Ad iruḥ yiwen ad k-yini: "Nekk bɣiɣ ad ɛeccreɣ." Amek ara iɛeccer? Llant tilas di ccreɛ. Ilaq ad yesɛu nniṣab, ama di lmal, ama deg izgaren, ama di tedrimt, ama di ddheb, ama di lfeṭṭa, ama di nneɛma, timẓin, irden, zzit, kulci ilaq ad yesɛu nniṣab. U nniṣab-agi d talast. Ma yella nniṣab, acḥal ara yessuffeɣ? Daɣ llant lḥudud. Acḥal ara yessuffeɣ? Leɛcur. Ṛebbi yenna-d fi surat Lmaɛarij, laya 24, 25, yenna-d: "والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم." Mbeɛd, mi ssufɣen leɛcur, umi ara fken leɛcur, daɣ llant tilas. Ad nruḥ ar surat Ttawba, laya raqem 60: "إنما الصدقات، الزكوات، للفقراء والمساكين والعاملين عليها." Ṛebbi yebder-d tmanya n leṣnaf i yesteḥqen leɛcur, ama d igellil, ama d win ixeddmen ur ilḥiq ara iman-is, ɣas d axeddam, yesɛa ajurni, yesɛa la paie, ur ilḥiq ara, ur iqḍiɛ ara iman-is, ama ibn ssabil d amsebrid, ulama d amerkanti di tmurt-is, ama d lɣarimin, ugad yesɛan ṭṭlaba. Tmanya n leṣnaf, ibder-iten-id Ṛebbi subḥanu di surat Ttawba. Tigi akk d tilas. Ad naf tilas ama di tẓallit, ama di zzakat, ama di Remḍan, ama di lḥiǧ, ama di lɛumra, ama yakk lɛibadat sɛan tilas. Ad nuɣal ɣer lmuɛamalat. Lmuɛamalat tudert-nneɣ. Ama lmuɛamala gar-aɣ akked imawlan, llant tilas. Sidi Ṛebbi mi d-yenna: "ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما." Awal-agi xfifen, fessusen ɣef yiles, Ilaq bnadem ad iqader talast-agi, ur ilaq ara ad itɛeddi tilas. Ur s-iqqar ara yir meslay i yimawlan. Imawlan azal-nsen meqqer, ɛlay, ɣlay, ɛziz. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. I ma yella yiwen iferreṭ deg imawlan-is neɣ di lejdud-is, semḥet-iyi, ad d-ini wagi yetɛedda tilas. Ur nettmeslay ara ɣef igad yessawḍen lejdud-nsen s ixxamen n yimɣaren. Winna ɛefsen talast, ad ten-id-yehdu Rebbi, yehdu-yaɣ. Yerna qqaren-as i yixxamen-agi, semman-as ixxamen n ṛṛeḥma, dur ṛṛeḥma, ixxamen n yimɣaren, ixxamen n ṛṛeḥma. D tidet, amer d lebɣi, lukan ur yuɣal ara uqelmun s iḍarren, ur neḥwaǧ ara ad nesɛu ixxamen am wigi di lmujtamaɛ anda imdanen ttcihden, qqaren d inselmen. Xaṭi, tagi tella d taɛdiya n tilas. Wagi mačči d ṛṛay. Akka ay atmaten, timsal-agi ilaq ad tent-nerr deg wallaɣ-nneɣ, ad tent-neḥfeḍ u ad tent-nissin. Ad nuɣal s ayen nniḍen. Lǧiran, Ṛebbi d Nnbi iweṣṣa-d f lǧar. Llant tilas, amek lǧar ad iḥrez lǧar-is, ad iḥder lǧar-is, ur ittɛeddi ara f lǧar-is, ur ilaq ara ad t-yehlek. Iweṣṣa-d fell-as Ṛebbi d Nnbi. Yenna-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, daɣen netta iweṣṣa-t-id Ǧibril. ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Yenna-ak ittweṣṣi-yi Ǧibril f lǧar, almi ḍunneɣ ad d-yas yiwen wass ad yini lǧar ad iwṛet lǧar-is. Tigi akk d tilas bac ad nidir di talwit. Axeddam, win isxedmen axeddam, ur ilaq ara ad itɛeddi tilas. Ama d axeddam-nni, ur ilaq ara ad iḍur bab n lxedma, ama di tfellaḥt, ama di lebni, ama di lluzin, di ṣṣenɛa. Axeddam ilaq ad iqader lxedma-nni-ines, ad tt-ixdem akken iwata, akken i yelzem. Ayɣer? Xaṭer qqaren i teqbaylit, yir ccɣel ittgalla di bab-is. Yir ccɣel ittgalla di bab-is. Ur ilaq ara bnadem ad ixdem lxedma ixuṣṣen neɣ lxedma ineqṣen, axaṭer ad as-iɛiwed. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: Ṛebbi iḥemmel win ara ixedmen lxedma ad tt-igerrez, d lxedma yennekmalen, bac ur s-yettɛawad ara yir ccɣel ittgalla di bab-is. Ad nuɣal mbeɛd s win t-isxedmen, ur ilaq ara ad yečč tidi-is, ilaq ad s-yefk lḥeqq-is. Ma yečča tidi uxeddam, yetɛedda tilas. D acu d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Yenna-d: أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه. Efk-as i uxeddam lḥeqq-is qbel ad tekkaw tidi-is. Walit kan, kulci igerrez. U nekkni qqaren imezwura, tewɛer tidi uxeddam. Axeddam tidi-is tewɛer. Ilaq ad yawi lḥeqq-is. Tigi akk d tilas. Yallah, ad nekcem tura di ssuq. Lbiɛ u ccra, ttjara. Dinna daɣ llant tilas, llant lḥudud. وتلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن تعدى حدود الله فقد ظلم نفسه. Yallah, rriba, yeɛni d wagi akk i ssebba ameqqran i yetthuddun tadamsa, liqtiṣad, l'économie. D wagi ssebba ameqqran i yetthuddun les valeurs, lqiyam. D wagi i ineqqen ṛṛuḥ n bnadem di bnadem. D ayen i mi d-yenna Ṛebbi fi surat Lbaqara, الآية 275: وأحل الله البيع وحرم الربا. Ad d-iqqar rriba d leḥram. Ya Allah, liḥtikar nehḍer-d fell-as. Wigad ara yemlilen ad ruḥen ad d-aɣen sselɛa bac ad tuɣal qlilet di ssuq, mbeɛd ad tt-zzenzen s ssuma i bɣan, ad ssalin di ssuma. Wagi qqaren-as liḥtikar. Lḥadit teslam-as: الجالب مرزوق والمحتكر ملعون. Mi ara yekcem daɣ di ssuq, ilaq ad tili tidet. Ur ilaq ara ad yawi yiwen ṭumubil-is, ad tt-izzenz, ur d-iqqar ara leɛyub-is. Ur d-iqqar ara, yeɛni ad iffer leɛyub-is. Ma yeffer leɛyub n tkeṛṛust-is, yetɛedda tilas. Ma yenna-yas fkan-iyi ssuma kada wa kada, nitni ur s-fkan ara, yetɛedda tilas. Ma ruḥen kra n tuǧǧar msefhamen bac ad sseɣlin ssuq, neɣ ad ssalin ssuq, d ayen i ẓran, wigad ikecmen di ttiǧarat-agi ẓran. Tikwal ad ssalin ssuq, tikwal ad sseɣlin. Tagi yenha-d fell-as Nnbi صلى الله عليه وسلم. Eǧǧ ssuq ad iruḥ, akken s-yenna-yas: فإن الله هو المسعر. D Ṛebbi, ila qanun lɛerḍ wa ṭṭalab. Llant leqwanen n tdamsa i yetteyyiren lecɣal-agi. Serreḥ i waman ad lḥun. D ayen i mi d-yenna Sidna Ɛumer ben Lxeṭṭab, ad irḍu Ṛebbi fell-as, yenna-d: من لا يعرف فقهنا لا يدخل أسواقنا. Lɛebd ilaq ad yissin lfiqh daxel. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: من غشنا فليس منا. Iberra deg-sen. Di lḥadit wayeḍ yenna-d: من غش فليس منا. Lmeɛna-is, lɣic akken ma yella d leḥram. Ur iǧuz lɣic ama di ssuq, ama akked yinselmen neɣ mačči d inselmen. Xaṭer ma tfehmeḍ lḥadit من غشنا, meɛna gar-aneɣ kan inselmen, xaṭi. Lḥadit wayeḍ yenna-d: من غش على الإطلاق. Yeɛni ilaq ad tili tidet, ama di ssuq, ama di leqraya. Yezmer tura ad d-yini yiwen i leqraya. Awal-agi i inelmaden-nneɣ, i warrac-nneɣ iqqaren di lakulat, ama si lprimaire, si libtidaiya, alamma d tasdawit, alamma d lǧamiɛa, yakk leqraya yakk, ur ilaq ara ad tili deg-s tukerḍa, ur ilaq ara deg-s lɣic, s la technologie, s l'internet, neɣ yakk s lecɣal-agi, neɣ lɣic s ṭṭariqa, s ṭṭuruq-nni n zik. Xaṭi. Di mkulci, lḥadit-agi ɛam, ad yettwaṭebbeq di mkul lḥala, yakk deg iḥricen n ddunit-nneɣ, n tudert-nneɣ merra. Tigi yakk d tilisa, d tilisa. Ad nuɣal s ayen nniḍen. Smeḥt-iyi, lɛalaqat yellan ger yemdanen, ama di twacult, iɛeggalen n twacult, ama deg udrum, ken-ijɛel Ṛebbi d adrum, ibɛed fell-awen lehmum, yesseṛwu-yawen aɣrum, ncallah d aseggas amerbuḥ, d aseggas n lehna, n talwit, n lehwa, n lehna, n lbaraka, ama deg udrum, ama di taddart, ama di lɛerc, ama deg iberdan, l'autoroute, ṭumubilat, rrebrab iberdan, d ayen i teḥṣam, d ayen i teẓram. Ilaq ad neḥfeḍ akk ddurus-agi bac ad nqader tilas. Tilas llant di mkul ci. Le code de la route, qanun ssayr, qanun lmurur, d tilas. Yakk timsal-agi, mbeɛd ma yella nefka-yas azal i tlisa, ama tilisa di tcerɛit, yeɛni n tcerɛit, di lɛibadat, ama di lmuɛamalat, ad nuɣal mbeɛd di taggara awal. Dagi qqaren Leqbayel, tilisa n wakal, tilisa n wawal, cbant neɣ am tlisa n wakal. Am akken llant tlisa deg wakal, kul yiwen yesɛa akal-is, yesɛa lḥerma-s, yerna nnan-as Leqbayel zik, qqaren-ak: "Ẓẓerb i uḥdiq." Teẓram ẓẓrubat i xeddmen zik, ẓẓrubat kan imecṭaḥ, d zzerb, bac ad nefhem belli akal-nni yesɛa bab-is, tabḥirt-nni tesɛa bab-is, tesɛa lḥurma-s. Zzerb i uḥdiq. Zzerb i uḥdiq. Ameɛna daɣ zzerb-agi, ula deg wawal, madam tilisa n wawal am tlisa n wakal. Ayɣer di teqbaylit-nneɣ zik, tajmaɛt, ma ttrebbin wigad iḥeḍren, ad tafeḍ yiwen meẓẓi, yessaweḍ, yuẓam aggur Remḍan, ad yeḥḍer. Mačči ad yehḍer, ad yeḥḍer di tejmaɛt bac ad irfed tamusni, ad yeḥfeḍ amek i ttqadaren medden tilisa n wawal. Amek ara yebdu awal, ad iṣelli ɣef Nnbi ucbiḥ, ṣella ɛlihi wa sellama, ad d-yini awal iweznen, awal yelhan, awal yesɛan lmizan. Mi ifuk awal, ad d-yini ma uqmeɣ, ma seggmeɣ, lḥemdulillah, ma sxeṣreɣ, astaɣfir Llah. Tagi d ttrebga, u semḥet-iyi ad akent-iniɣ ay atmaten, ass-agi i iweɛren aṭas di ddunit i nettidir, amek bnadem ad d-yini awal, amek ay ileqqem awal, amek ay yerfed awal. Xaṭer awal izzizdi, yesluɣu. Awal ibennu, itthuddu. Awal ijebber, ittruẓu. Awal ittawi-d ccwal, ittawi-d talwit. Awal izerreɛ assirem, izerreɛ layas. Awal yesɛa azal, d ayen imi bab igenwan yenna-d deg wawal-is: "وقولوا للناس حسنا". Awal. Wa yenna-d: "ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة". Awal yelhan, awal ẓiḍen, awal, yenna-yak am icbih-it ɣer ttejra. Ttejra-nni yesɛan iẓuran di lqaɛa, deg wakal, ulamma ihuzz-itt waḍu, ulac taciṭa ur ihuzz waḍu, ur izmir ad tt-yeqleɛ. D-ittaken ttejra-agi, tettak-d lɣella di mkul lawan. "تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس". Almi d-yenna: "ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت". Neḥwaǧ daɣ awal. Neḥwaǧ awal, a ɣ-itebbet Ṛebbi f لا إله إلا الله محمد رسول الله. A ɣ-itebbet Ṛebbi ɣef cchada n lḥeqq. Ayɣer cchada n ẓẓur d leḥram? ألا وقول الزور، ألا وقول الزور، ألا وقول الزور. Nnan ṣṣuḥaba, a s-d-yettɛawad almi s-nenna: "ليته سكت". Xaṭer cchada n ẓẓur izmer ad d-tawi tawaɣit, ad d-tawi ayen icemten, ayen ixeṣren. D ayen imi a ɣ-itebbet Ṛebbi f kalimat lḥeqq. Wagi, "يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا". Mi ad d-tusa lmut i ɣ-ittrajun yakk, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yak, mi twalam yiwen bdant-t-id sakarat lmut, beddet yid-s, لقنوه الشهادة، لقنوا موتاكم الشهادة. Ayɣer? Ad d-yini لا إله إلا الله محمد رسول الله, ma ur yezmir ad tt-id-yini s yimi-s, ad tt-id-yini s wul-is. Xaṭer Ṛebbi yenna-d: "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون". Neḥwaǧ awal. Awal i t-yefran d awal. U ttkemmilen daɣ, nnan-d awal ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yini kra. Di teqbaylit, bnan awal akken iwata, akken i yelzem. S wawal i bennun, s wawal i ḥefḍen, ama di lkanun, rrif lkanun, yella lkanun, yettṛebbi-yaɣ lkanun, mi ara d-tezzi twacult i lkanun, rrif lkanun, tella ttrebga, tella leḥdaqa, tella lefhama. Igerdan imecṭaḥ-nni dinna ara ḥefḍen. Mbeɛd, Mi ara imɣuren am akka d-nenna ad iruḥ ar tejmaɛt, ad ileqqem tamusni-is, ad yissin d acu d azal n wawal. Awal i werda, ma weqmeɣ lḥemdullah, ma sxeṣreɣ astaɣfirullah, ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit.